الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا صدق الله العظيم Çoq aziz ve ürmetli musulmanlar! Zamanğa baqqımızda, hususiyetnen canlılar aleminde Yüce Allahnıñ er şeyni çift yarattığını köremiz. Mahluqatnıñ şereflisi, yani yaratılğanlarnıñ eñ şereflisi olğan insan içün de vaziyet bundan farqlı degildir. Bu ilâhiy tüzüm içerisinde erkek ya da qadın olmanı saylamaq öz istek ve razılığımızğa bağlı olmadığı kibi, bunıñ maqtanılacaq bir tarafınıñ olmadığı da ortadadır. Özüne esap berecegimiz Allahu Teala bizim şekilimizge veya cınsiyetimizge köre degil, qullığımıznıñ derecesine köre qıymet berecegini şu ayette buyurmaqta. Erkek olsun, qadın olsun, er kim de mümin olaraq eyi işler yapsa, işte olar cennetke kirerler ve zerre qadar aqsızlıqqa oğratılmazlar. Sayğılı musulmanlar! İslâm dünyası, bunıñ içinde dünyanıñ er yerinde qadınlarğa yönelgen bir taqım menfiy yanaşma ve areket tarzı körülmekte. İşiniñ telükeli tarafı Quran ve Sünnet çızığına ters tüşmesine baqmadan, İslâm cemiyetinde meydanğa kelgen bu uyğunsız areketlerniñ bir qısmınıñ sanki dinden kelip çıqqan kibi köstermektir. Albuki qadınğa yapılğan er türlü ayrımcılıq, onı aşalağan söznen ve amelnen areketler, cahiliyetke ait olğan areketlerniñ qalıntılarıdır. Quran qadınnı erkeknen birlikte subetdeş alır ve olarğa şöyle seslenir, Musulman erkekler ve musulman qadınlar, mümin erkekler ve mümin qadınlar, ibadetke devam etken erkekler ve ibadetke devam etken qadınlar, doğru erkekler ve doğru qadınlar, sabır etken erkekler ve sabır etken qadınlar, mütevazi erkekler ve mütevazi qadınlar, sadaqa bergen erkekler ve sadaqa bergen qadınlar, oraza tutqan erkekler ve oraza tutqan qadınlar, ırzlarını qorçalağan erkekler ve ırzlarını qorçalağan qadınlar, Allahnı çoq zikr etken erkekler ve zikr etken qadınlar bar ya, işte Allah bunlar içün bir mağfiret ve büyük bir mukâfat azırlağandır. Erkeklerniñ de qazanğanlarından nasipleri bar, qadınlarnıñ da qazanğanlarından nasipleri bar. Sayğılı musulmanlar! İslâmiyetniñ maqsadı, cahiliyet sistemindeki iç bir şey sayılmağan qadınnı aşağalama batqağından qurtarıp, sayğınıñ eñ yüksek derecesine ulaştırmaqtır. Quran-ı Kerimde qadınlarnen bağlı em mustaqil sureler, em de pek çoq ayetler bardır. Er qadın bir erkekniñ ya anasıdır, ya qızıdır, ya qardaşıdır, ya da hanımıdır. Biz analarımıznı qorantada saadet çoqrağı, qoranta şahıslarınıñ şefqat merkezi olaraq körmelimiz. Sayğılı musulmanlar, hutbeni veda hutbesindeki bu meselenen bağlı parçanen bitirmek isteyim. Ey insanlar! Qadınlarnıñ aqlarını közetiñ ve bu meselede Allahnıñ qoydığı ölçülerge tamlıqnen uyıñ. Siz qadınlarnı Allahnıñ emaneti olaraq aldıñız. Olarnı Allah adına söz berip elâl etindiñiz. Sizniñ qadınlar üzerinde aqqıñız, olarnıñ da sizniñ üzeriñizde aqqı bardır. Allahu Teala cümlemizi ana-babamızğa, hanımlarımızğa, bala-çağalarımızğa eñ güzel şekilde davranğan qullarından eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Sayılı musulmanlar, keçki cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 965 grivnâdır, toplam olaraq ise 60 725 grivnâdır. Allahu Teala vermiş ve berecek olduğumuz sadaqalarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı qabul ve maqbul etsin.